Bonjour, c'est Yann, bienvenue chez Chicken ZNL, c'est mon restaurant. Donc aujourd'hui je vais réaliser pour vous un massalé poisson au feu de bois et une petite surprise. Pour faire mon massalé, je vais utiliser un poisson qui vient des Kerguelen, le rouf. Pour environ 2 kg de poisson, j'aurai besoin de 5 oignons environ, du gingembre, du thym, une belle tête d'ail, 6 à 7 tomates, un petit jus de citron, du cumin, un bon massalé, le curcuma. Et voilà. Donc là je suis dans la cour, je suis parti prendre mes feuilles de caloupilé, qu'on appelle aussi feuilles de curry, donc pour ajouter dans le massalé. Donc là j'ai pris à peu près 6-7 branches. 2 cuillères soupe de cumin. On rajoute 2 petits grains de piment. On a voulu revenir justement là comme avant quoi. On était dans un petit cabanon grand-mère là. Petit feu de bois. Mais cosa ça fait cuire. Ceci, cela. Et là, le fumé dans les affaires. Mais là c'était vraiment le kiff quoi en fin de compte. L'huile est bien chaude. Donc là les oignons, le thym. Bien entendu, les petites feuilles de caloupilé de la cour, j'enlève un petit peu les branches sur certaines et on peut laisser entièrement aussi. Je vais laisser caraméliser les oignons pour ensuite mettre le safran. Au moins, il ne brûle pas l'épice. Une petite cuillère de safran, une petite cuillère et demie et les épices qu'on vient tout juste d'écraser au pilon. Le massalé, donc on va aller rajouter ça dans la marmite. Mettre 2 bonnes cuillères. Les épices, voilà, comme nous dit il est déjà roussi, bon, on va rajouter les tomates. J'ai pas rajouté d'eau, donc l'eau qui est déjà présente dans tous les épices et les tomates, donc on va laisser ça cuire tranquillement. Donc là, nous mettre le couvercle. Prenez votre temps, laissez bien réduire, comme on dit, nous laisse frotter un peu et après c'est le poisson avec son eau naturelle qui va ramener cette sauce et ce jus sur la fin. Le poisson juste assaisonné comme il faut. Et après quand on l'a dedans là, on l'a juste à rectifier légèrement l'assaisonnement, mais tout sera là quoi déjà. Voilà, on retourne. Au moins la sauce aura été sur toutes les faces du poisson. Donc une petite lichette d'eau, parce qu'on va dire pour pouvoir avoir bien les sucres bien décollés au fond, mais pas beaucoup. Nous roule un petit cigare avec la marmite, voilà. Comme ça, on nous l'a appris avec les grands-parents. Donc voilà. Le salé est prêt, donc voilà. Donc comme vous pouvez le voir, juste du jus, pas plus que ça. Voilà, donc là j'ai une belle longe de thon albacore pour la réalisation de mon riz d'ail. Ça va aller très vite, hein, vu qu'on est sur de la bonne qualité de poisson. Là c'est du cœur de longe de thon albacore, donc là ça va aller très rapidement. La friture du thon, donc toujours légèrement coloré, juste doré. Je vais le dresser et passer à table. Merci à vous tous d'avoir regardé la vidéo et à vous de jouer.